Pur cepangan selajengipun kula aturaken wonten Cak Solihin Putra posake tengah, Cak Irfan Hindia posake tengah, Cak Edi Darsum Putra Kareng Lor. Trio 3 serangkai. Cak Solihin Putra, Cak Edi Darsum Putra, sesarengan Cak Irfan Hindia. Monggo mriki jogetan sesarengan kawan-kawan 3 warang godong. Monggo mriki sesarengan Cak Solihin Putra. Monggo mriki. Warang gono 2 masuk. Malopa tapi
Atur Jumadun, kelo aturaken wateng Cak Edi Darjo Putra Kareng Lor, Cak Solihin Putra Pesangit Tengah, Cak Irfan Sindia Pesangit Tengah, Cak Selamat Peluncur Sumber Wetan yang telah sudah tampil di panggung pagelaran.